Asired ifassen, imi ara yeddu umdan ad yečč lmakla, neɣ mbeɛd lmakla, d ayen yesɛan azal meqqren i tezmert. Asired ifassen n yimejjayen imi ara ttemlilen d imuḍan, d ayen yesɛan diɣen azal meqqren. D aya i t-id-yewwi, neɣ i t-id-tewwi yiwet n temlilit n sin wussan di sbiṭar asdawan n temdint n Tizi Wezzu. D tagnit anda d-nesteqsa Professeur Tebbic, ad s-id-nsel. Merra, d acu n lfayda usired, amek ay ilaq ad yili usired? Alors, lfayda usired, ma d-nehḍer ɣef wigad i yellan déjà di sbiṭar, sbiṭar d lḥaǧa nniḍen. Par contre, wigad i yellan deg lɛamma, lfayda n usired bac ad kksen akk ibeɛcen i izemren ad sɛun deg ifassen-nsen, u ma ad ččen lmakla ibeɛcen ad ten-seddun. U ma ten-seddun, ad ddun ad sɛun les infections, et surtout les infections digestives, c'est-à-dire l'appareil digestif. Donc, ilaq ad tekcem deg wallaɣ lɣaci, lɛamma irkelli, ilaq tarda-agi ad tili uqbel yiwen ad iruḥ ad yečč, ilaq ad yessared, axaṭer ur yeẓri ara, ituca-yas la main i yiwen, ituca lbis, ituca ayen din, ituca yiwen la main, wayeḍ ad yeǧǧ lǧermel, win ad t-id-yawi. Donc, uqbel ad yexdem ar ṭṭabla lmakla, c'est surtout ad d-yaweḍ ar tagi n tarda ifassen, ilaq ad tuɣal un peu, ad tekcem deg wallaɣ n lɛamma, uqbel ad tqerbeḍ ar ṭṭabla, ilaq ad tɛeddiḍ ar tarda ifassen. Bon, tura la technique n tarda ifassen n lmakla deg uxxam akked l'hôpital, mačči kif kif. Deg uxxam, juste ṣṣabun kan ad tessirdeḍ, ça permet déjà d'éviter akk les infections. En plus, daɣen, mačči kif kif dagi, c'est des germes un peu particuliers, mačči am dagi ttilin akk, winnat yezmer ad naf di lɛamma irkelli. Yella diɣen nettwali i le commerce, i lḥuna, llan wid i d-yessarbayen ama d lgaṭu, ama d croissant, neɣ s ifassen. Est-ce que ilaq ara ad yili waya? Non, widak s ifassen, justement, ilaq ara, ilaq, xaṭer la majorité des cas, ilaq ad sɛun widak s wis ttaddamen akkenni. Alors, widak s wis ttaddamen akkenni, ad ilin rrif-is, s winna s wis ad t-id-yeddem, axaṭer ma s ufus-is ad t-id-yeddem, ad t-yeǧǧ i wayeḍnin. Bon, peut-être le risque est moindre, mais déjà, le fait yiwen ad t-iwali akkenni, mkul yiwen amek yettwali, twalaḍ akken, ad s-tiniḍ, hadi ilaq ara akkagi. Voilà, ad iɣunfu neɣ ad s-tiniḍ ilaq ara akkagi. Donc, effectivement, anda k-id-servin akk lḥaǧa ad yemmečč, ur tɣum ara s lkaɣeḍ, ilaq ad tettwiservi s tunǧayt, s ttaddamen akkenni. Donc, leqdic i d-theggam dakini, c'est surtout tweǧhem-t ar imejjayen i yellan ixeddmen dakini. Tura, voilà, leqdic-agi nexdem akka dagi ɣef ifassen. Nexdem-it surtout imejjayen i yellan dagi di sbiṭar. Imejjayen, axaṭer ẓran akk, mi ad nettɛawad, kul tikkelt ad nɛawed. Ad nɛawed bac win yettun ass-agi, ad yuɣal azekka daɣen. Win mu truḥ tikwal lḥaǧa, tikwal iɣas akka di lḥaǧa, mi ad s-d-iɛiwed, ad s-d-iɛiwed bac ad iqader ma d lexwan-agi n tarda ifassen, i yettwaqadren am akk di tmura i ɣ-yezwaren irkelli. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Professeur. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.